Ndindani Azauchitire Umboni Ukaristia. Sasa yenda mundima wamanga moyo wake kwa tate wabona ine wabona sowanda zina la tate ndila mwana ndila mzimu woyera amen. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Kristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word made flesh ndi pamene timasinkhasinkha za chikhulupiriro chathu, chinthu chosaoneka ndi maso koma timafuna kuti tichibwerese chikhale mmoyo mwathu, choona kuti titha kumaoneka kuti anthufe chikhulupiriro chathu chikuyenda ndi zintchito zathu. Lero tikunena kuti ndindani amene azauchitire Ukaristia umboni. Ndipo mawu athu tikutenga kuchokera pa Yohane chapter cha 5 ndime ya 31 mpaka na ndime ya 47. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa Ayuda, ngati ndizichitira ndekha umboni wangawo ngosakwanira. Pali wina ondichitira umboni, ndipo ndikuziwa kuti umboni umene iye amandichitirawo ngoona. Inu nomwe mudatuma amithenga anu kwa Yohane Mbatizi, ndipo iye adachitira umboni choona. Sikuti ine ndikudalira umboni wa munthu, koma ndikunena izi kuti inu mupulumuke. Yohane anali ngati nyale yoyaka ndi yowala, ndipo inu munafuna kukondwerera kuwala kwakeko pakanthawi. Koma ine ndili ndi umboni woposa wa Yohane. Atate adandipasa ntchito zimene ndiyenera kuzichita, ndipo ntchito ndikuchitazi zikutsimikiza kuti Atate ndiwo adandituma. Ndipo Atate omwewo amene adandituma adandichitira umboni. Koma inu simunamve konse liwu lawo, maonekedwe awonso simudawaone. Mawu awo sakhala mwa inu, chifukwa simukhulupirira amene Atatewo adantuma. Mmaphunzira malembo mozama, chifukwa mmaganiza kuti mpezamo moyo osatha. Ndipotu ndi malembo omwewo amene akundichitira umboni. Komabe inu simufuna kuza kwa ine kuti mukhale ndi moyo. Sindikufunafuna ulemu wa anthu ayi, koma ndikukuziwani mulibe chikondi cha Mulungu mu mtima mwanu. Ine ndinaza m'dzina la Atate anga, ndipo inu simukundilandira. Koma wina atabwera m'dzina la iye yekha, iyeyo ndiye mungamulandire. Mukamapasana ulemu nokhanokha mmasangalala, koma simufuna konse kulandira ulemu uchokera kwa amene iye yekha ndiye Mulungu. Nanga mungakhulupirire bwanji? Musayese kuti ndine amene ndizakunenezeni kwa Atate ayi. Wozakunenezani alipo, ndi Mose yemwe uja amene inu mmandalira. Mukanakhulupirira Mose moona, bwenzi mutakhulupiriranso ine, pakuti iye adalemba za ine. Koma ngati simukhulupirira zimene iyeyo adalemba, nanga mungakhulupirire bwanji mawu anga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Ndindani Azauchitire Umboni Ukaristia. Mu mpingo wathu wa Katolika, chipembedzo chathu chonse chazungulira pa Ukaristia. Tikati Mkatolika wapembeza, Mkatolika wapemphera, Mkatolika wayankhulana ndi Mulungu, Ukaristia ndiye senta ya moyo wathu. Mwakuti mwachidule ndingonena kuti ngati inuyo muli Mkatolika ndipo simpita ku misa, question mark chikatolika chanu. Ngati inuyo muli Mkatolika koma simulandira Ukaristia, muli ndi mulandu woti musove mwachangu. Chifukwa Mkatolika senta ya moyo wake ndi Ukaristia. Senta ya moyo wake ndi sembe ya misa. Tikamati tili ndi pemphero lalikulu mu mpingo mwathu, ndi sembe ya misa, sembe ya Ukaristia. Choncho munthu sunganene kuti ine iye animakakwera phiri, iye animapita ku michiru, iye koma ndimanena manovena, iye koma ndimapanga chakuti na usapita ku misa, chikatolika chako question mark. Ndiye lero nkhani ya lero ndi nkhani ya umboni. Inuyo ndine tikuzowa kuti mbali ya ikulu ya moyo wathu
timayendera zonena za anthu ena, timayendera maumboni anthu ena. Iyi komatu anthu akunena kuti chikwama chinthu cholimba, iyi komatu anthu akunena kuti awawa ni mankhwala amphamvu, iyi komatu anthu akunena kuti awonde amene akwalakwira anzawo. Nthawi zambiri timafufuza ndi kufunsa kuti anthu akuti chani, ndi timayendera zimene anthu aja anena, timayendera maumboni anthu kuti ifenso tipange chiganizo chathu patokha. Mukatenga Baibulo lanu kuyambira Mateyo, Mariko, Luka ndi Yohane, ndi mautenga amene amakamba za moyo wa Ambuye Yesu, ndipo mkati mwakemo muli mirakuli yosiyanasiyana. Yesu adyesa anthu, Yesu achiza anthu, aukitsa kwa akufa, Yesu apanga chani, muli mirakuli yambirimbiri. Koma mukapita m'buku la Yohane si mirakuli, mukapita m'buku ya Yohane ndi zizindikiro. Wakuti mukapeza kuti Yesu Khristu akusandulitsa vinyo, akunena kuti chizindikiro choyamba chimene Yesu Khristu anaonesa. Tikamayina kuti chizindikiro ndi kuti chinthu chimene chikukuonesa kuti pamene papa pali kena kake pansi pakepo, chimene chimakulondolera kuchina chake chopitirira chimene ukuonacho. Ndiyeno inuyo mukuziwa kuti Chikhristu chathu, malamulo athu pa Chikhristu azungulira pa maubale awiri: ubale wa ine ndi anzanga, komanso ubale wa ine ndi Mulungu. Ndi muchikhalidwe cha umunthu wathu timafuna kuti amene tili naye pa ubale kano pena pake tizamuone, kano pena pake azitiyankhula, kano pena pake aoneke kuti akupanga chinthu chani mmoyo mwathu. Mwachisanso sungakhale munthu mbanja ndikumangokhala ngati kuti suli pabanja. Umafuna kuti muzioneka kuti mbanja moja muli mamuna, muzioneka kuti mbanja moja muli mkazi. Anthu akaona zina kuti awa ndokwatiwa, awa ndokwatira. Amene ali pa ntchito amafuna kuti aoneke kuti awa ali pa ntchito. Ndiye ife timakhala kuti tili pa ubale ndi Mulungu. Ubale umenewu umabweretsa mwa ife khumbo lofuna titamuona Mulungu, timuone amene anatilenga. Zimatipasa khumbo lofuna atatiyankhula uyo amene anatilenga. Zimatipasa khumbo lona kuti kano akupanga china chake mmoyo mwanga ndiziwe kuti aliko kumene kuliyeko. Khumbo limeneli ndi limene linapangisa Aisraeli mchipululu muja kuti apalamule. Exodus 32. Mose atapita ku phiri ndikukakhalako chinthawi chachitali kumeneko, Aisraeli anaona kuti Mulungu sakumuona, Mose sakumuona, sakumva kalikonse kuchokera kwa Mulungu, sakumva kalikonse kuchokera kwa Mose. Palibe chimene chikuchitika kuti chaonese kuti Mulungu jalikobe, Mose ujalikobe. Ndana kuti akuluakulu, mwina tu Mose chilipo chanchitikira kumeneko, mwina watisiya. Sitikuonapo chizindikiro china chilichonse chona kuti Mulungu yo ali nafebe. Aroni tipangire mwana ng'ombe, tipangire Mulungu wathu oti tizimuona, Mulungu wathu oti tizimuyankhula, Mulungu wathu oti tizimukhuza, Mulungu wathu ena kuti azipanga zina zake pa moyo wathu. Aroni sanavute, anapanga zimenezo, koma anapalamula mkwiyo wa Mulungu. Chifukwa Aisraeli anayamba kupembeza zimene zija kumene kuti ndi amene anatulusa ku Igupto, ndi amene anapasa mana, ndi amene anapasa chani, ndi Mulungu anakwiya. Koma ngakhale Mulungu anakwiya, tikuzindikirabe kuti chokhacho chena kuti umunthu wathu umafuna kuti pamene tili pa ubale ndi wina wake azionesako, azionekerako mmoyo mwathu, kaya ndi mawu ake, kaya ndi kumuona, kaya ndi zochitika. Nchifukwa chake sizoona abale kuti mamuna akapite ku John akakhale ku zaka 7, no message, no phone, no chani, osatumiza chithandizo, sopano kuti akaza kwa zitu uliko kapena zitu unamwalira. Kena kundiye ukabwere patata zaka 9, akazangali kuti ukasapeza kuti zalakwika uzasonya chala. Hayi mu munthu wathu timafuna kuti amene tapanga naye ubale tiziona kena kake kona kuti hayi ubale wathu uja ukutani ukuyenda. Kalama koka kumakoka, kalami kumakoka, kuti anthu aone kuna kuti ubale uja ulipo. Kasopo kumatumiza kuti azikumbukira kuti ubale uja uliko. Ana Mulungu timafuna chizindikiro choti tili limodzi ndi Mulungu wathu. Pachifukwa chimenecho, pofuna kuyankha khumbo la mtima wa munthu limeneli, mpamene Mulungu mwini wake
anazindikira kuti munthu amafuna azimuona ndi maso amene ali naye pa ubale. Pachifukwa chimenecho Mulungu anaganiza zobwera ndi kuzatenga thupi la munthu. Ndiye Yesu Khristu mwana wa Mulungu anazatenga thupi lake mwa Maria Virigo. Mulungu osaoneka ndi masoja lero wapanga zona kuti aoneke ndi maso. Yesu Khristu ndi chizindikiro chakuti Mulungu alipodi chioneka ndi maso. Afuna anthu achaziona kuti Mulungu tili nayebe. Mchifukwa chake Ambuye Yesu amatchedwa Emmanuel, Mulungu ali nafe. Kuti iye uja anthu akamuona azikhala ndi chikhulupiriro noona kuti iye Mulungu ngakhale Mulungu saoneka koma Mulungu tili naye. Emmanuel ali nafe. Choncho Yesu Khristu ndi amene akupereka yankho ku khumbo limene la munthu lomafuna kumuona Mulungu wake. Komano Yesu sakanangobwera pansi pano kuna kuti ndine Mulungu mwini wake amene wantumayo ananena kunchitira umboni kuti ameneyo ndantuma ndine. Mukamuona ameneyo mumumvere. Nchifukwa chake pa ubatizo wake Ambuye anabwera, Atate anabwera, kuthambo kunasekuka, nkhunda inabwera, mawu anamveka, uyu ndiye mwana wanga. Mulungu mwini wake kunkhazikisa Yesu Khristu ngati chithunzithunzi chizindikiro chona kuti Mulunguyo alipo. Nchifukwa chake Bible limanena pa Akolose 1:15 kuti Yesu Khristu ndi chithunzi cheni cha Mulungu. Ndipo pa chifukwa chimenecho pofuna kuyankhanso khumbo lomweli la moyo mwa ife lona kuti timafuna kuti timuone amene tinaye pa ubale, apa Mulungu atipasa Yesu. Komano Yesu anakhala pansi pano, analalika, anaphunzitsa, kina wananena kupita, anakwera kumwamba. Kodi iso pano ngati ndi chithunzi chomwecho chakwera chapita kumwamba, ife tisala ndi chani? Tizikhulupirira bwanji kuti Mulungu uja ali nafebe? Ambuye Yesu ananena kuti ndisakutumizirani Mzimu Woyera. Chabwino. Koma Mzimu Woyera suoneka ndi maso. Choncho khumbo limene tili nawo lijelona kuti amene tili naye pa ubale tifuna tizimuona. Amene tili naye pa ubale tifuna tizinkhuza. Amene tili naye pa ubale aziyankhula. Nchifukwa chake Ambuye Yesu pochoka anaonesesa kuti asatisiye amasiye, monga mene Bible manenera. Mawu aja kunena kuti Yohane Mbatizi anandichitira umboni. Ntchito zanga zikundichitira umboni. Mawu akundichitira umboni. Atate akundichitira umboni. Amene ndi maumboni amene akupereka ona kuti uyuyu ndi mtumiki wake wa Mulungu, uyuyu ndotumidwa ndi Mulungu. Kumano akachoka chitachitike ndi chani? Ndi pameneno munzeru zake Mulungu, munzeru zake Ambuye Yesu, pa siku lomali lodikira kuzunzika kwake, anakhala pa tebulo ndi ophunzira ake. Anatenga bread ndipo ananena kuti kwayani idyani ili ndi thupi langa. Kwayani idyani ili ndi thupi langa. Sindikungozipanga, zili m'Bible mwanumo, Mateyo 26 kuyambira ndime ya 26. Ndikhulupirira kuti mawu amene wamaona. Ndipo anatenga chikho chozaza ndi vinyo wachidalisa ndipo ananena kuti landirani, tengani, imwani, awa ndi magazi anga. Ambuye Yesu akusiyaso pano chooneka ndi maso. Mulungu Atate anamtuma iye ngati Mulungu oneka ndi maso. Yesu Khristu akuzisiya yekha kuzera mu bread, kuzera mu vinyo, zimene akuzisandusa thupi lake ndi magazi yake. Ziwiri zimene mukaziphatikiza zimapanga munthu wa moyo. Mukatenga Yohane 6:48 akuchita kunena, ine ndine chakudya cha moyo. Ine ndine chakudya cha moyo. Yesu Khristu anatisira Ukaristia ngati thupi lake lenileni, magazi yake eni, chakudya cha moyo. Ndipo akuona kuti aliyense amene adya thupi langa ndi kumwa magazi anga amakhala mwa ine ndipo ine ndimakhala mwa iye, amakhala ndi moyo mwa ine. Umenewo ndiye Ukaristia wathu. Choncho potisira Ukaristia, Ambuye Yesu anafuna kuti azikhalabe pakati pathu. Osangoti ngati chinthu chomuyimirira iyayi, koma kuti iye mwini weni akukhalabe pakati pathu. Abale anzanga,
chipembezo si chinthu cha pamwamba. Chipembezo chimanena kulowa mkati mwa chimene Ambuye amanena, chimene Ambuye amapanga pakati pathu. Mawu ngati awa kuamvesera pamwamba uzona ngati kuti Ambuye ankangonena, Yesu ankangonena. Koma inuyo ndithu Yesu watunthu akachoke kumwambako abwere kuno akhale pa tebulo aitanise bread anene kuti ili ndi thupi langa akungonena, anene kuti awa ndi magazi anga akungonena. Anali ndi cholinga. Iye monga Emmanuel afuna kukhaladi pakati pathu. Mulungu sanga pange plani yoti iye akufuna kukhala pakati pathu kenako mwanake abwere kenako achoke ndi wapangapo chani. Ananena kupanga kuti akhazikike akhalibe pakati pathu. Ndipo Ukaristia ndi chimenecho chona kuti Yesu ali nafe, adakali nafe pakati pathu, Emmanuel. Ndiye ife akatolika tinachitenga chimene chicha ndipo tinachitengera serious. Mwakuti kuyambira nthawi imeneyo mpaka napano timatenga bread ndipo timamunyema ndipo timamudalisa ndipo timabwereza mawu amene Yesu Khristu mwini wake ananena, ili ndi thupi langa. Timatenga vinyo timandalisa ndipo timabwereza mawu omwe amene anena Ambuye Yesu mwini wake, awa ndi magazi anga. Muzichita izi kuti mutani muzindikumbukira. Popanga zimenezi timafuna kuti ifeyo tikhulupirire ndithu kuti Yesu Khristu alipompo mu Ukaristiawo. Yesu Khristu alipompo mu Ukaristiawo. Komano iniwo mukuziwa kuti monga mawu chanenera kuti ngakhale panaperekedwa zizindikiro zonse zija, ngakhale panaperekedwa maumboni onse aja, akunena kuti koma inu simukundikhulupirirabe. Inu simukundikhulupirirabe. Pale anthu ena olota unjikira maumboni 20 chifukwa chona kuti achimanga mu mtima mwawo kuti safuna kukhulupirira, sangakhulupirire. Ndiye akwauza Afarisi chakunena kuti inu simungakhulupirire chifukwa chona kuti mwa inu mulibe malo a mawu a Mulungu. Munthu amene mwa iye mulibe mawu a mawu a Mulungu, olomutati Moses anthu chani sangakhulupirire. Akazapeza malo mu mtima mwake, malo oti mawu a Mulungu azikhalamo, azakhulupirira. Koma Mulungu mwini wake pozindikira kuti anthufe ndife ofoka monga nachitira Thomas Didimo, amene anafuna kuti mpakana apise muzala za Ambuye Yesu, mpakana apise m'manja mwake, mpakana apise mu nthiti mwake kuti akhulupirire. Enanso kungowaona kuti Ukaristiawo ndi Yesu mwini wake, osatinso wakufa iye koma wa moyo tili naye apa, sangakhulupirire. Ndiye Mulungu munzeru zake, Mulungu pofuna kuti alowererepo pakati pathu kulimira kuli yochuluka ya Ukaristia. Imene si nkhani zongokamba ayi, koma ndi nkhani zonena kuti ndi nkhani zochitika. Kuli nkhani zochokera pa tali ku 13th century ku Austria uko, kumene wansembe ponyamula Ukaristia akukayika mtima mwake, koma ndi Ukaristia, koma ndi Yesu ameneyi, anaona magazi akukha kuchokera mu Ukaristia uja kugwera paguwa paja. Nkhani ngati zimene zikachitika timathamangira kwa Ambuye Episkopi. Ambuye kwathu kwachitika ichi. Ndi Ambuye Episkopi aja amaziwa kulowera nazo nkhani zija. Sangothamangira kunena kuti ndi mulakuli, chifukwa mu mpingo mwathu sitimafuna kuti anthu azikhulupirira chifukwa cha mirakuli ayi. Chifukwa cha mpingo wathu sukokomeza za mirakuli. Mpingo wathu sukokomeza za mirakuli, koma nditha kukusimikizirani kuti ngati kuli mpingo kumene kukuchitika mirakuli ndi wa Katolika. Siku ndi siku bread amakhala thupi la Ambuye athu Yesu Khristu. Siku ndi siku vinyo amakhala magazi a Ambuye Yesu Khristu. Mirakuli ya mu Katolika ndi achikhalire. Koma sitimafuna kuti chikhulupiriro chathu chikhale pa mirakuli ayi. Zimene Mulungu amapanga pakati pathu zimakukhala zizindikiro zotolesa kuti Mulungu ja aliko. Pali nkhani zambirimbiri 12th century ku Italy kunachitika nkhani ngati zokhazokhazo. Kuli nkhani ya mayi wina amene ataona kuti chikondi chikuchepa mbanja mwake, amunake sakumukonda, anakaza zopita kwa sing'anga. Asing'anga ndithandizeni, azunguna wakanka kwa sing'anga. Asing'anga mondithandize, mamunanga azindikonda ndipange bwanji. Sing'anga uchanamuza kuti chizimba chake mupite mukatenge Ukaristia. Ukaristia osandulisa. Ndiye mbwere nawo. Muuza yase ndikukanyakanya ndikukamutira mamuna niyo mundiwo. Mayi wapita wakapanga zimene zija.
musazayerekeza abale kusewelesa ukaristia mwanjira imeneyo, musazayerekeze kusewelesa ukaristia mwanjira imeneyo. Mayi anatenga ukaristia uja waubisa wapita nawo kunyumba wakawika mu frying pan ndikuti enthesa pamoto kuna kuti ukapyaipya akanyekanye apange makala akaike mundiwo mwa amunake. Malomona kuti ukaristia ja upye unangoyamba kusanduka nyama mundu wamayi chikuchitika ndi chani? Anachita mantha watamanga wakatenga nsalu wakutira ulendo nawo kukabisa mukhola mwa mahachi mene mamuna ake amaika mahachi ake wakakwinyiza muzi masamba muzi nyalala za menemo. Ndi mamuna ake moyo sakanatha kumuuza koma chodabwisa zaka nazipita chodabwisa mahachi mamuna uja amati akamabwera akangofika pamene pali ukaristia uja amagwada mamuna uja kuzafika noboda bona kuti kodi muli chani muno chimene chibwapakisa kuti mahachi angawa ndikamabwera azigwada. Nkhani zimene tikunenazi zifufuzeni mukazipeza. Kuli nkhani zambiri zimene ukaristia unabwera magazi, nkhani zambiri zimene vinyo uja anasanduka magazi eni chifukwa cha anthu amene Mulungu anafuna kuti aonese zizindikiro zimenezi, osati kuti moyo watu umere pa zimenezo. Ngati mene Ambuye Yesu anapangira kungwatenga uphunzira lake atatu aja ndikangwaonesa ulemerero wake ndikusika nawo ndikauza kuti musamuze wena aliyense. Ine Mungu chisunga chimene chomutu mwanu chiza kuthandizani siku lake mutafoka, chiza kuthandizani siku lake unaje akukunenani, chiza kuthandizani siku lake unaje akukunyozani. Muzakumbukira kuti papiri paja tinaona zakuti mirakuli yonseyi ndi mirakuli imene imakayezedwa ndi aza science. Amatenga ndikupasa aza science tapeza nyama iyi tayiyezeni, osamuza sokuti yachokera kuti tayiyezeni, tapeza magazi awa tayezeni. Ndipo mukawerenga nkhani zonsezi zopeza zake zimakhala zofanana. Amapeza kuti magazi ndi ya munthudi kapena nyamayo ndi ya munthudi, amapeza kuti nyamayo ndi ya pantima ndipo yachosedwa mbali kandi ya kulefti ya muntimamo. Amapeza kuti nyamayo ikuoneka kuti ulupataka kuti patazaka 10 magazi akuoneka kuti adakali moyobe. Magazi ake nthawi zonse akumapezeka group AB. Ndipo kunafika mpakana mpingo poona kuti anthu ena amatha kukayikira, amatenga anthu a science otchuka bwino kuti akapange zimenezo. Ndipo mpingo wathu nthawi ina unafika mpaka ukatenga a United Nations kuti naonso apite akayikire umboni pa zimenezo. Ndipo a United Nations kutumiza akaswiri yawo anapita ndikukapeza zomwezo. Nyama iyi ichokera pa mtima wa munthu amene akuoneka kuti anamenyedwa kwambiri. Nyama iyi ikuoneka kuti munthu yomagazi yake group AB. Zonsezo Mulungu amapanga osati kuti ifeyo tisamire pa zimenezo. Chifukwa cha mpingo wathu supanga matama pa zinthu zimenezi. Chifukwa sufuna kuti akhristu asamirise chikhulupiriro chawo pa mirakuli, koma ayike chikhulupiriro chawo mwa Yesu Khristu amene iye yekha ndi Mulungu wawo. Ndipo musayembekezere, ndipo musamadikire, ndipo musamapemphere kuti Ambuye tipaseni mirakuli inafeso zichitike kwathu kuno, iyi inafeso zichitike. Mukhale okhutisidwa ndi mirakuli imene Mulungu akupanga pakati panu. Ukaristia kwathu kuno wapanga zambiri zozizwisa zimene anthu sitimanena. Akatolika zikamachitika zinthu pamoyo wathu tilibe chikhalidwe chokayima pachulo. Ine ukaristia wandipakira chakuti, ine chakuti chandipakira, khalidwe limene tilibe. Anthu akamationa natisankhula china chilichonse amaona ngati Mulungu sakugwira ntchito mu mpingo mwathu. Koma ndafuna ndikusimikizireniso pano kuti mu mpingo mwathu mukuchitika mirakuli yaimbiri yoopsa siku ndi siku koposa imene mathamangira kwina kulikonse kumene mapita inuko. Timatenga ukaristia uja, anthu amatirana kuona kuti bambo mbwere kuno, agogo akufuna ukaristia, komatu bambo sizili bwino, mufulumire. Ndikuzapezeka kuti pazifukwa zina wachedwa sunapiteko kapena waiwala sunapiteko. Mkristu zachitika kwambiri mwafunse anzanu akuzani.
Mkhristu uja ndikukhala osamwalira kudikira Ukaristia uja. Ndikukhala osamwalira kudikira Ukaristia uja. Anthu omwe japana kuti hi atisiya, hi safika mawa, hi safika liti. Ndikudabwa kuti munthu uja akupitirira ndi moyo wake. Ino ndikupita ndikukampasa Ukaristia uja. Munthu ndikumva kukoma, ndikumwetulira mama wache wautali. Sikuti wansembe wapha munthu, koma munthu uyo sanafune kuti apite asanalumikizane ndi mbuye wake. Palibetu imfa yabwino yoposa imeneyo. Sanafune kuti apite asanandire Yesu Kristu mu sakramenti la Ukaristia. Kula anthu ambiri amene achizidwa ndi Ukaristia, sitiyankhula sitinena. Ndiye ndikunena kuti kodi ndi ndani amene azauchitire Ukaristia umboni? Kodi ndi ndani amene azanene kuti ine Ukaristia wandipangira zakuti. Ngati inuyo mufuna kuti Ukaristia mukhale nawo nkhani zimene mukachitire umboni, chimene ndifuna kunena pano nchona kuti alidere nkulinga utayenda naye. Ngati Ukaristia simutengera serious, musayembekezere kuti zazikulu zachitika moyo mwanu kuzera mu Ukaristia. Ngati inuyo simuntenga Ambuye Yesu kukhala mu Ukaristia kukhala anzanu, ngati inuyo simumpasa mpata kuti agwire ntchito moyo mwanu, kwanu simunayitanisepo misa. Mutagwa m'mavuto simunayitanisepo misa. Simunapite kukapembeza Ambuye Yesu okhala mu sakramenti la Ukaristia. Simunapemphe china chilichonse chokhuza Ukaristia. Kodi mukuyembekeza kuti muzaona bwanji kuti Ambuye Yesu Ukaristia muja ali modi? Muzaona bwanji kuti Ukaristia uja ndi Yesu mwini wake? Ngati inuyo simuyenda naye, ngati inuyo simutenga nawo mbali pa zinthu zokhuza Ukaristia, udaliso simupanga. Ndafuna ndikulimbikiseni abale anzanga kuti Yesu Kristu amene ndi Mulungu weni wokhala mu Ukaristia amadikira inu ndine timpase mpata moyo mwathu. Ngati muli Mkatolika ndipo muli ndi kuthekera koma chifukwa cha ulesi simupanga zinthu izi, ndafuna muganizirenso. Ngati simupita ku misa ya siku ndi siku koma chali muli nacho pafupi, muganizirenso. Ngati simunayitanisepo misa pa khomo pano koma ndinu Mkatolika, muchiganizirenso. Ngati inuyo simunapite kumwambo wa kupembeza, ndipo ngati kuparishi kwanu kulibe kumwambo umenewu, muziganizirenso. Tisamakhale ndi Mulungu amene akudikira ife koma ifeyo tilibe nthawi yoti tingulise ntchito. Mutakhala munthu wabize, mutakhala munthu otani, koma ubize wanu ndilibe nawo ntchito, inuyo mupange ubale weni ndi Mulungu kuti siku lina Ukaristia uja inu muzauchitire umboni. Ndikunena kuti muuchitire umboni chifukwa chona kuti muuchitire umboni kuti Ukaristia u ndi Yesu Kristu mwini wake. Mulungu anachitira umboni Yesu kuti uyu ndi mwananga. Ife tikufuna kuti inuyo kuzera mu moyo wanu, kuzera zimene Mulungu apanga moyo mwanu, inuyo muchitire umboni Ukaristia uja. Nthawi zina anthu amangodabwa kuti Akatolika timalimbikira tizinthu tina tachitoneka tating'ono toneka topanda ntchito m'maso mwawo. Mukazamuona munthu akulimbikira pene paja, kumbukirani mwambi uchaona kuti galu wankota sakandira pachabe. Akhristu amene aja chilipo chimene aona, koma monga ndanenera Akatolika sitiyankhula. Akatolika sitiyankhula, Akatolika sitipita pachulu, koma Mulungu akugwira ntchito zazikulu kuzera mu Ukaristia, thupi lake lenileni, magazi ake eni. Munali ndine Elizeo Nthalika, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.